Halo guys, welcome back to my channel. Jadi video kali ini aku bakal bikin slime atau kayak tutorial slime gitu. Ini aku lagi ada di dapur ya guys. Tapi sebelum mulai jangan lupa subscribe dulu. Oke, di sini slime yang pertama aku ada cukup puding slime. Ini bawahnya tuh kayak ada biasanya. Tapi kayaknya kayak udah lengket gitu sih. Tuh, ini cair banget. Jadi kayak ada biasanya. Jadi kayak gitu. Habis itu aku punya ini harus aku campurin aja karena dia udah lengket gitu. Lengket. Aku nggak tahu nanti jadi warna apa dan jadi kayak gimana. Aku sih sebenarnya masih punya kayak gini satu lagi udah mencair juga. Kita coba yang ini karena kita warna aku paham tentang etiquette, tapi nggak tahu yang kalian maksudnya gimana. Ini aku nggak tahu bakalan jadi mana. Nah, itu sih ini aku sama kalian karena aku beli aku tadinya slime ini kayak paling enak itu sekarang udah kenapa jadi lengket. Aku campurin dibuat aku bakal jadinya keras gitu. Ini kan itu kayak lengket gitu. Tambah lengket tapi enak banget teksturnya. Teksturnya tuh kayak gini yang sedikit cuman aman. Nah, teksturnya kayak gini gitu. Aku udah beli slime egg dan aku kasih slime egg, aku bakal kasih lihat hasil akhirnya ke kalian. Oke, bye bye, aku mau cuci. Jangan lupa like, comment, share,